Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Laqkhaq caer nya arlawr, iqnan khawf nya sarkir kamq aryamq tiqpov par za-euq mirnae lawr. Iqnan ngar guiqlanq Miqyaer guiqlanq khof lar le arlawr. Nyiq kawv byan ngae ardanq bae khawf nar dzeur taq-euq nyiq jawr smq jawr lafkhoer arlawr. Naqli jawrshar maqdov lar-aq le. Arlawr, jawrshar maqdov lar ngae tiqjawr, aqmyanmyan lof-aer caevtan yawf-eu ธรรมดา paq laer heulof noeq le arlawr. Nar, maqtaq le-aq, ngeur dzaeq ngeur dzaeq laer heulof-aer, narkhav lar narkhav lar lawr, kirni gar sheuq-eu de khawf nya, โควิด nga laer taef-aer aer arlawr. Heujeq mawq-awr jawrgar ตรวจ ir laer aer teu mirnae ir nae mawq-awr jawrgar ตรวจ ir nyiq pov smq pov laer ghaq ir maq lawr. Nar, aerkhawf nya, โควิด nmr maqngeur nga, ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A arlawr. Teumirnae สายพันธุ์ A nar สายพันธุ์ B nar maqtser khar dzaeq nga. Arlawr, dzardzaq maqkuir nar, pyaq-eu taef-aer pyaq, uqpaef paef ha ngeur jeq lawr arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le arlawr. Khoer mir-a, nyiq jawr smq jawr aer ghaq-eu lafkhoer, Miqyaer nae aryamq ya zmq-eu tsaqtsaq ni ya zmq ma arlawr. Navmaqtser yaerdawq khawf mr khawf jawrluf-eu เจ้าหน้าที่ deuq khawf ni-a, aryamq naeqlaf-awr guiqlanq shar caw naeqlaf-awr nae arlawr, nganyaf maqya-anr jir nmr taef ni cawba naeqlaf-eu mirnae lawr. Iqnan aqli jawrshar dovlar taef de arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le. Nyiq kawv tiqkawv nar arlawr, heujeq Miqyaer guiqlanq-anr khof maqnya arlawr. Mirnan mawr-eu duqpanq saqlaq lor lafkhoer bae, aqjeq ngaeqkeuv mawfnya arlawr. Ngar yaerdawq khawf mr-eu gar nyiq saev tiq saev yaerbof dzaw-iq arlawr. Khoerngae ba nyiq par smr nyiq par oeq, khoerngae khof-anr nae danqbae-awr nae dzawr ghaq-euq nar, Miqyaer gar mr danqbae ler ngae saqlaq lor lafkhoer naeq-aer aqyawf bi-aq naeq-aer danqbae ma arlawr. Nar, garkawv heu yagaq ngae nuima-anr arciv maqha geuf coer nya arlawr. Aerkhawf ni-a, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqduimaf ya hageuf mae laer nar-aq, siqnya ma arlawr. Saqlaq lor lafkhoer arlawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer aqjox muiq naeqlaf nga nar, ya ur aqjox dur-euq saqlaq lor lafkhoer maeqnaeq laf arlawr. Nar, irkanr teu shawr ghaq lafov gar taef maqya khawf, pude laftav jir ya mawf-a laer arlawr. Danqbae-aer nae laer luf yawr ni, aqyawf nuidzer dzer nae ngaq-anr danqbae-eu Miqyaer gar mr gar maeqnaeq laf-eu, sheuqghanr sheuqghae naeqlaf-eu saqlaq lor lafkhoer saqlaq ma taef ghaq arlawr. Khoernav maqtser iqnan keuvni arlawr, yaerdawq khawf mr gar mr gar keuvni arlawr, aqyawf taef ghaq ghaq caw bifnaeq laf mae arlawr. Heugar yajawr-eu yaerdawq khawf nymr-aq aqkaqzaq-eu maeqhu paw laer uqler taq-euq mirnae aqyawfmaf jir mawr geuf ma laer aqbur jir ni yawmuiq tsanr yajawr le-euq gar nae-aq yawmuiq paq-aer dzawgeuf laer saqlaq lor lafkhoer taef maqtaq ghaq heulof bifnaeq laf mae arlawr. Teumirnae ngar saqlaq lor lafkhoer bae noeqnoeq nya arlawr. Yaerdawq khawf ngeur danyar nae khawf ngeur, saqlaq ma paeq yamq khawf ngeur arlawr. Saqlaq lor lafkhoer paeq yamq naeq-aer tsovtsaf taq-euq lawr. Nawmaf keuv yawqghaq navluf-anr bae noeqkeuv duidui ma de arlawr. Ngamaf yaerdawq khawf nymr jir ni yagaq-euq ma-anr nae guiqlanq shar caw luf-awr arlawr, heugar nae khawf nya guiqlanq shar caw lef ma laer arlawr. Yaerdawq khawf nymr danyar nae khawf nya heulof aer ma arlawr. Khoernav maqtser yaerbof tiqdeuv ghoe-awr nae arlawr ghaq bif mawf nya. Heugar jawrluf deuq-anr maqaer, kanrpaw jawr nae hawluf deuq-anr maqaer arlawr. Jaceuq geufma 51 deuvzaq 1 lafkhoer heulof aer taq-euq nyir deuq. Gawr duidui-eu ghaq-euq jawrduq jawr-eu tsawrhaq, Baoq heu Miqyaer-euq narsmr mq yajawr naeq-a laer aertaq arlawr. Teumirnae aqjeq-eu saqkaq nargav par keuvle lawr khawf ni-aq, aqduimaf Miqyaer-euq narsmr mq jawrluf ma laer heulof ghaq bif ma arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf